No soy nada. Nunca seré nada. No puedo querer ser nada. Aparte de esto, tengo en mí todos los sueños del mundo. Ventanas de mi cuarto. Cuarto de uno de los millones en el mundo. Que nadie sabe quién son. Y si lo supiesen, ¿qué sabrían? Ventanas que dan al misterio de una calle cruzada constantemente por la gente. Calle inaccesible a todos los pensamientos. Real. Imposiblemente real. Cierta. Desconocidamente cierta. Con el misterio de las cosas bajo las piedras y los seres. Con el de la muerte que traza manchas húmedas en las paredes. Con el destino que conduce al carro de todo, por la calle de nada. Hoy estoy convencido como si supiese la verdad. Lúcido, como si estuviese por morir. Y no tuviese más hermandad con las cosas que la de una despedida. Y la hilera de trenes de un convoy desfila frente a mí. Y hay un largo silbido dentro de mi cráneo. Y hay una sacudida en mis nervios. Y crujen mis huesos en la arrancada. Hoy estoy perplejo. Como quien pensó y encontró y olvidó. Hoy estoy dividido. Entre la lealtad que debo a la tabaquería del otro lado de la calle. Como cosa real por fuera. Y la sensación de que todo es sueño, como cosa real por dentro. Fallé en todo. Como no tuve propósito alguno, tal vez todo fue nada. Lo que me enseñaron, lo eché por la ventana del traspatio. Ayer fui al campo con grandes propósitos. Encontré solo hierbas y árboles. Y la gente que había era igual a la otra. Dejo la ventana y me siento en una silla. ¿En qué he de pensar? ¿Qué puedo saber de lo que seré? Yo que no sé lo que soy. ¿Ser lo que pienso? Pienso ser tantas cosas. Y hay tantos que piensan ser esas mismas cosas. Que no podemos ser tantos. Genio. En este momento 100,000 cerebros se creen en sueños genios como yo. Y la historia no recordará, quién sabe, ni uno. Y solo habrá un muladar para tantas futuras conquistas. No. No creo en mí. En tantos manicomios hay tantos locos con tantas certezas. Yo, que no tengo ninguna. ¿Puedo estar en lo cierto? No. En mí no creo. ¿En cuántas buhardillas y no buhardillas del mundo, genios para sí mismos, a esta hora están soñando? ¿Cuántas aspiraciones altas y nobles y lúcidas? Sí, de veras altas y nobles y lúcidas, quizás realizables. No verán nunca la luz del sol real, ni llegarán a oídos de la gente. El mundo es para los que nacieron para conquistarlo, no para los que sueñan que pueden conquistarlo, aunque tengan razón. He soñado más que todas las hazañas de Napoleón. He abrazado en mi pecho hipotético más humanidades que Cristo. He pensado en secreto más filosofías que las escritas por ningún Kant. Pero soy y seré siempre el de la buhardilla, aunque no viva en ella. Seré siempre el que no nació para eso. Seré siempre solo el que tenía algunas cualidades. Seré siempre el que aguardó que le abrieran la puerta. Frente a un muro que no tenía puerta. El que cantó el cántico del infinito en un gallinero.
el que oyó la voz de Dios en un pozo cegado. Creer en mí, ni en mí ni en nada. Derrame la naturaleza su sol y su lluvia sobre mi ardiente cabeza, y que su viento me despeine, y después que venga lo que viniere, o tiene que venir, o no ha de venir. Esclavos cardíacos de las estrellas, conquistamos al mundo antes de levantarnos de la cama. Nos despertamos y se vuelve opaco. Salimos a la calle y se vuelve ajeno. Es la Tierra y el Sistema Solar, y la Vía Láctea lo indefinido. Come chocolates, muchacha. Come chocolates. Mira que no hay metafísica en el mundo como los chocolates. Mira que todas las religiones enseñan menos que la confitería. Come sucia, muchacha. Come. Si yo pudiese comer chocolates con la misma verdad con que tú los comes. Pero yo pienso, y al arrancar el papel de plata que es de estaño, echo por tierra todo, mi vida misma. Queda al menos la amargura de lo que nunca seré. La caligrafía rápida de estos versos. Pórtico que mira hacia lo imposible. Al menos me otorgo a mí mismo un desprecio sin lágrimas. Noble al menos por el gesto amplio con el que arrojo, sin prenda, la ropa sucia que soy al tumulto del mundo. Y me quedo en casa sin camisa. Tú que consuelas y no existes, y por eso consuelas, diosa griega, estatua engendrada viva, patricia romana, imposible y nefasta, princesa de los trovadores, escotada marquesa del 18, cocote célebre del tiempo de nuestros abuelos, o no sé cuál moderna, no acierto bien la cual, sea lo que seas y la que seas, si puedes inspirar, inspírame. Mi corazón es un balde vacío. Como invocan espíritus los que invocan espíritus, me invoco. Me invoco a mí mismo y nada aparece. Me acerco a la ventana y veo la calle con una nitidez absoluta. Veo las tiendas, la acera. Veo los coches que pasan. Veo los entes vivos vestidos que pasan. Veo los perros que también existen. Y todo esto me parece una condena a la degradación. Y todo esto, como todo, me es ajeno. Viví, estudié, amé y hasta tuve fe. Hoy no hay mendigo al que no envidie, solo por ser él y no yo. Cada uno veo el andrajo, la llaga y la mentira, y pienso, tal vez nunca viviste, ni estudiaste, ni amaste, ni creíste, porque es posible dar realidad a todo esto sin hacer nada de todo esto. Tal vez has existido apenas, como la lagartija a la que cortan el rabo, y el rabo salta, separado del cuerpo. Hice conmigo lo que no sabía hacer, y no hice lo que podía. El disfraz que me puse no era el mío. Creyeron que yo era el que no era, no los desmentí y perdí. Cuando quise arrancarme la máscara, la tenía pegada a la cara. Cuando la arranqué y me vi en el espejo, estaba desfigurado. Estaba borracho. No podía entrar en mi disfraz. Lo acosté y me quedé afuera. Dormí en el guardarropa, como un perro tolerado por la gerencia, por ser inofensivo. Voy a escribir este cuento para probar que soy sublime.
esencia musical de mis versos inútiles. Quien pudiera encontrarte como cosa que yo hice, y no encontrarme siempre enfrente de la tabaquería de enfrente. Pisan los pies la conciencia de estar existiendo, como un tapete en el que tropieza un borracho, o la esterilla que se roban los gitanos y que no vale nada. El dueño de la tabaquería aparece en la puerta y se instala contra la puerta, con la incomodidad del que tiene el cuello torcido, con la incomodidad de un alma torcida. Lo veo, él morirá y yo moriré. Él dejará su rótulo y yo dejaré mis versos. En un momento dado morirá el rótulo y morirán mis versos. Después, en otro momento, morirá en la calle donde estaba pintado el rótulo y en el idioma en que fueron escritos los versos. En otros planetas de otros sistemas, algo parecido a la gente continuará haciendo cosas parecidas a versos, parecidas a vivir bajo un rótulo de tienda, siempre una cosa frente a otra cosa, siempre una cosa tan inútil como la otra, siempre lo imposible tan estúpido como lo real, siempre el misterio de fondo tan cierto como el misterio de la superficie, siempre esta o aquella cosa, o ni una cosa ni la otra. Un hombre entra a la tabaquería para comprar tabaco, y la realidad plausible cae de repente sobre mí. Me enderezco a medias, enérgico, convencido, humano, y se me ocurren estos versos en que diré lo contrario. Enciendo un cigarro al pensar en escribirlos, y saboreo en el cigarro la libertad de todos los pensamientos. Fumo, y sigo al humo con mi estela, y gozo, en un momento sensible y alerta, la liberación de todas las especulaciones y la conciencia de que la metafísica es el resultado de una indisposición. Y después de eso me reclino en mi silla y continúo fumando. Seguiré fumando hasta que el destino lo quiera. Si me casase con la hija de la lavandera, quizás sería feliz. Visto esto, me levanto. Me acerco a la ventana. El hombre sale de la tabaquería. Guarda el cambio en la bolsa del pantalón. Ah, lo conozco. Es Esteves, que ignora la metafísica. El dueño de la tabaquería aparece en la puerta. Movido por un instinto adivinatorio, Esteves se vuelve y me reconoce. Me saluda con la mano y yo le grito: ¡Adiós, Esteves! Y el universo se reconstruye en mí, sin ideal ni esperanza. Y el dueño de la tabaquería sonríe.